Maniitsumi Efterskole atuartunik 70-inik inissaateqarpoq. Atuartut najugaqarfiat kollegia arfinilinnik quleriilinnik atuarfiup saninnguaniippoq. Kollegia 35-nik inittarpoq, atuartullu marlukkaarlutik ineqatigiittarlutik. Uani aallakaatitassiani marlunnik immikkoortulersimasanni Maniitsumi Efterskole sammissavarput. Tassani atuartuusut ilinniartitsisullu aamma apersullattaartarumaarlutigit. Aallarniutigaluguli Maniitsup Efterskoliani pisortaasoq tassa forstanderiusoq Vilhelm Josefsen aamma apersulaassavarput. Tassa Maniitsumi Efterskole taama taasarparput, nunatsinni efterskole marluusut aapparivaa, aappaa Qasigiannguani Villads Villadsen Efterskole. Taama taasartoq uagut aapparivaatigut. 2011-milu taanna atorneqalersimavoq maani Maniitsumi. Sulilu maannamut ukiut qulinngortorsioqqammerluta ukiarmi sammisaqartitsinikuuvugut. Kisianni tassa periarfissiivoq inuusuttunut meeqqat atuarfianninngaanniit immaqa suli piareersimatutut misiginngitsut immaqalu ilinnialeqinnissamut suli immaqa karakterinik inersartut, arlaatigulluunniit pisariaqartitsigut, efterskolimut toqqagassat aapparisarpaat maani nunatsinni. Taannalu uagut Maniitsumi Efterskolemi atuarsornikkut inuttullu ineriartornermik neqeroorutigalugu oqaatigisinnaavarput. Tassa aggustip naalersoq atuartuutissagut tikeqarput. Taamanikkut atuartuutissagut 66 aallartillutik. Taavalu Sitsi aallartilaartoq intro uuni taallugu ilisariaqatigiinnermik sammisaqaraluarlusi tassa atuarneq nalinginnaasut Sitsi qeqqaninngaanniit aallartippoq. Maannamullu ingerlalluni. Taava taakkua faginik pingaarnerni allattaqarlussumik misilitsiffiusartut, kalaallisut qallunaatut tuluttut matematikkimilu aprilimi allattaqarlussumik misilitseqqatissapput. Tassa nerisarfimmut alakkaalerpugut. Kalaanippoq. Tassa illorsuarmi nutaanngilarmi assigiinngitsutigut nutartertuartariaqartarunarpoq nutarnersoq. Suu, tassa igalaat matullu taarsersornikuupput. Aamma nerisarfipput. Massakkut ulloqeqqangajalermat atuartut pingasut ikiuuttut maani suliaqarput. Nerisarfimmi sulisullu atuartullu nerisassagamik. Taakku Aviaja piareersaavoq. 70 missaani tassa nerisinnaapput maani. Suu, 70, 80 tungaanulaarsinnaavugut. Aana igaffimmi ningiu. Margrethe. Margrethe, inuit qassit maani nerisinnaapput? Nerisittarpisi? Massakkut atuartut 50 taava sulisut 15 tungaanut. Ataatsimut. Tamaavimmi maani nerisinnaapput 90 tungaanut. Inissaqarput. Taava maannakkut suliuppisi? Ulloqeqqasiulerput iffiartussapput suleqatitta atuartullu isumagivaat. Atuartut tassa qanoq køkkentjenesterartittarpasi taama taasannguatsiarpoq. Suu. Sulerisarpa taava taamatut? Tassa nerisassiornermut tamanut peqataasarput, akuusarput, misilittaasarput, eqqiaanerit nerisassiornerit tamaasa. Ullaarngaanniit? Ullaarngaanniit. Matunissassi tungaanut imannak? Arfineq-pingasuniit takkuttarput, taava sisamat tungaanut maaniiriarlutik, taava unnukkoortoqartarpoq. Tallimat qeqqaniit unnunnerusukkut nerereernerup kingorna. Taava aamma unnunnerusukkut tamussernerup nalaani aamma allat. Paarlakaallutik skemaqartarput. Illit. Tassa aaqqakku aamma ikiuuttut igaffimmiullu. Takulaarniarsigit. Igaffingaatsiaqarpusi? Suu. Nillataartitsivik qamanilu qerititsivik. Igasut aakkua sulisut pingasuupput. Taava atuartunik marlunnik pingasunik ikiortut. Nammineq iffiornerit allallu maani tassa suliareersimapput. Suu. Aaqqakku iffiukkat nillarserunarput ila Aana Lorti. Iffiorfeqarpugut uagut Maniitsup iffiorfeqanngitsoq. Nammineq iffiortarpugut. Sutuutissat aamakku. Unnugu frossen peeritussapput. Uku ualeru. Friskinik pisarput. Naatitarpassuillu aamma atortarput. Nillataartitsivissuarput. Aap. SIF-i suna tamarpajaa pigigunarpa? Pigivarput tamaasa. Ippassaanik inuussuttoqarnikuugatta kaagisartarput inuussuttoqartillugu. Aap. Tassa aajuku linjefagerndermini sammisaqartut takusinnaavarput. Timersortartut, ilaa. Kisianni tassa isersimaartarfinnguaq atuartunut 70-inut naatsorsuussagaluarluta taava mikitsiga. Unnuk isersimaartarfiusarpoq. Suu. Suu. Kisianni mikivoq. Sulliviusinnaalluni. Aap. Taavalu assassortarfimminerannguarput. Aamma taama inikitsivoq. Tassa oqaatigilluinnarlugu atuartitsivissaaleqisaratta. Ajoraluartumik. Tassa nutaamik pisariaraluarussi naluusuttussaarujussuussagunarpoq. Taamaakkaluarpoq. Taamaakkusunnaqaaq. Tassa atuarfitta ataatsigoorlugu kaajallalerpoq. Aajuna ilinniartitsisulliat. Aap. Aammalu sulisut allat pediilit. Muam taasarparput aamma maani eqqiasorput ukioqassissaa. Maaniippit ukiup 18-issaa maaniittoq. Assa. Soraarninngungaalerpoq kisianni. Aatigiuallarmat. Suu. Louise Petersen. Tassa ilinniartitsisulliviat aamma taanna qinernikuuarput illuatungaani inuunerulaaraluartut silaannaq nunnara pillugu. Aap. Allatut atulernikuuvoq. Inissakilliorpugut. Suu, massakkut 49-upput, kisianni ilanngaqqalaartussaassaagut, ajoraluartumik nammineq toqqagalugu angerlarniartarpoq marlunnik aamma. Aap. Taamaammat 47-nngussaagut. Aap. Aamma qaammatit pingasut iluanni uninnikut siulliit pingasunik, pingasoqqooqaat tigoqqitagut ventelisteminngaanniit tiguseqqinnikuuvoq. Taassuma kingorna qinnuteqartoqartaraluartoq juulli ferie kingorna Danmarkiminngaanniit nalukkusertaraluartoq kisianni siorna misilittakkagut aallaavigalugit taamaaleqqikkusuppallarinnginnatta massakkut atuartuutigut 49-upput marsip imaalinerani. Kisianni siuliini, ukiuni siuliini naleqqiullugu amerlannguatsiarput. Tassa. Amerlanerulaarput kisianni taamaakkajuppoq. Pingaartumik ukiariaa novembarikkut ingerlalernerani ulluinnanngortorlu angerlarsernerat allallu peqqutit saqqummiikaalersartut ilaasa ajoraluartumik toqqartarput angerlassallutik. Tassa assigiinngitsorpassuarnik peqquteqarlutik angerlarniartarput. Maniitsup Efterskoliani linjefagitut tassa immikkut sammiissatut toqqagassaasut ilaat nipilersorneq maannakkut pulaffigilaassavarput immiussisullu pulaarpagut. Vilhelm, maannakkut tassa efterskolimi linjefagerputit sulerissusigut? Musikkertugut uagut allaffeeratsinni immikkut nuppertartuusugut allaffeqarluta maanerusartarpugut. Aap. Tassa sulerisarpisi taava tamaani una soorlu takoriarutsigu qarasaasiasaani suliaqarpasissusi iserfigaassi? Ja. Immiunnikuusagut iluaniipput aamma saqqummersittarpagut ilai. Ja, suu. Immiuterusaartarpagut. Tusartilaarsinnaavisiuk arlaannik suliarisimasannik? Ja. Nammineq sanaat una tusartilikkat? Aappi. Joo, qanoq uterarpa? Ikinngutaavutit. Joo. Tamaani immiutarsi? Aap. Joo. Maaniinninnut tunniussassi numaqaasisavassi kisinngorukuma. Inimittartumillunga qialeruma. Utimut qiviarlunga innaruma. Qullikakuttut uannutorartut allarterlugit noqissinnaanagit. Naluarpummi takoqqissanerluta, pakkuteqqissanerpugut marluulluta, ilasseqqissanerpugut takulluta, maqaasinassammat ilassiorniguit. Assavakki illit ikinngutinnguaq, aqagu qimallutit allalerpunga. Ungavunga, qiuvunga, ilukkut ajorlunga, qiassannimmi noqikkusunngilanga, pakkullakki ikinngutinnguaq. Aallartikkatta nalusimavagit, massakkut ilukkut qujaffigalutit, maani ikinngutallutit pisimagavit, qimanngisaannarlunga najortuarama, assut ilukkut ungavunga. Ullaaq iterpunga kisivit qamani, qimakkusunnammi ilukkut ajorpunga, ila allatulli ajornarmat. Angerlalerpunga ilakka malillugit, pakkuteqqikkumaarpugut naammattumik, ilasseqqissalluta taakkuulluta, tunniussara tassa taanna ikinngut. Ikinngut assavakki ilukkut assut, qujanaq ilinnut tunniussarnut. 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 Efterskolemi allarujoortarpunga uanga. Ineeqqanni kisima. Taava YouTubekkut beatsit tassaani aalleriarluta, allariarlugu maanga pigaangatta immiuttarpagut. Arlalinnik tassami kammalaatillu suliaqartarpisi, arlaliusarpisi? Inuit marluinnaanerusarpugut. Immaqa efterskolemi appertartuinnaat marluinnaagamik. Taava taalliornerit tassami misilittagaqarfigilaarsimassavatit inuusukkaluarlutit. Suu. Ja. Ikinngutimma ilinniartippaanga. Aqqa Kristian taanna. Tassaana ila. Taanna pisuulluni rappertalerpunga. Qanoq qanga aallartippiuk taava rapperneq? 2020-mi ukiakkut Aqqalu marluulluta. Una angerlarserneq tassa ilinniarfippassuarni ajornartorsiutaasannguutsiarpoq inuusuttunik angerlarserneq. Arlaatigut immaqa angerlarsimaffimmi nukittorsaaneq amigartarsimanerluni. Tassa angajoqqaaniittorujussuusarput ilaatigut aamma atuartut soorunami angerlarsertarput kisianni aamma malunnartumik angajoqqaat aamma maqaasinertik peqqutigalugu allaalluunniit akuersiinnapajaartut aamma oqaatigisinnaagatsigit immaqa maaniinnissaanni kaammattuinerulaarsinnaasaraluarlutik angerlartitsiinnartunik aqqusaagaqartarpugut, nalaataqartarpugut. Taannalu ila piareersarsimannginnerma immaqa peqquteqarnerusarpoq, efterskoleriarneq nunatsinnuuppat Danmarkimuuppat ila eqqartorluagassaagami. Ilaqutariit iluanni. Qajuta, tassa nipilersortarfimmiipputit Linea Fire aamma toqqarsimavoq taanna. Pattagissat saatungaaneerujoorputit. Immaqa pattanik nuannarilluarsimagut. Suu. Joo, qangali soqutigisarilerakku? Immaqa ukiut ataaseq qaangiupput. Joo. Suu. Taava efterskolemi ilinniarluarsimava immaqa? Angerlarsimaffinni pattagaqaraluarpoq kisianni aalluppiarneq ajorpara. Taamaallaat maanngalerlunga pattallunga sungiusarniarsarilerpunga. Aa. Efterskolerluni qanoq ippa? Aa, misigisarpassuupput. Aa. Kammalaatitaartornerit tamakku aamma immaqa aqqusaartarsimassavasi. Suu. Aa. Taava sunaana pattaleraluarit aatsaannguaq iserfigigikkit. Nammineq erinniortarpit? Sungiusarlunga aallartinnikuugaluarpunga kisianni unitsiinnarnikuuvunga. Aa. Misilillutit tusarnaartilaarniartigu. Aap. Tassa maanna efterskole nammineq digisitut siulersuisoqarluni ingerlavoq. Linjefagillu taakkua siulersuisut aalajangersaagarisarpaat sorliussanersut. Ukiut marluk qaangiupput nipilersorneq, timersorneq, piniarneq, taavalu Krea-mik taasartagarput assassorluni pilersitsisarneq. Taanna allanngortinnikuuarput siorna, tassa piniarneq silamiinnerlu pilerlugit, taava timersorneq, film og media, taava nipilersorneq, taakku sisamanngorlugit. Taakkua ilisarnaatitik massakkut ingerlanniarsarivagut, taamaattumik assersuutigalugu silamiineq piniarnerlu piorsaavigalugu umiatsiat marluuteqarpugut angallassinnaanissatsinnillu pikkorissarnikuulluta arlaqarluta allagartaqalernikuuvugut. Taamaalilluta umiatsianik piniarsinnaaneq angallassinnaaneq atuartunik taanna angunikuuarput. Angallallu isumannaanerusarlu pigilernikuullugu taamaammat. Ilaanni tassa nerisarfimmi nerisartakkatsinnik nammineq pisanik akoqartarput. Panersiat, pujuukkat, tariortikkat arlaalluunniit kalaalimerngit. Qaammammut ilaanni ataasiappajaarluta kalaalimiartuuttarpugut iluarneqaqisumik atuartunik sulisunillu. Taamaammat taanna piorsarparput, aammalu ilisarnaatipajaatut maani efterskolemi pigerusuttorujussuuarput pinngortitaq qanillugu, taavalu pissarititat maani atorsinnaagutsigit, atuartunut ilinniutitillugu, ilinniartissutigalugu aammalu pinngortitamiilluta assut atorusupparput. Nalunaarutissaq silami piniarnermilu ullumikkut tiimi sinnera taamaatikkallarpaat ilaa. Unnugu aatsaat. Yes. Arfineq-marlunut. Taava. Tungu. Aakkua atuartut suleqatigiit sullissifigisinnaasaat kisianni koperussuartut tamaani. Taavalu guitarit maani atuarfimmiittut atorsinnaasaat. Isersimaartarfiutigisoq. Suu. Taamatut. Uanilu qarasaasiat e-sportimut atorneqartarpoq parnaarusimasarlusi. Suu. Tassa atuartitsisuit taama qattu illuatungaani. Suu. Massakkut aajuku Film og Mediamik suliaqartut. Lokale 1 taanna ilikinnerumaarpoq. Aajuku toqqaanikut Film og Mediamik. Massakkut Filmiliorneq assigiinngitsunik sammisaqarpoq. Filmiliortartut. Aap. Suleqatissatit. Aap. Se. Aamma lokalit silataajungaanni inersuaraannguaq bordtenniserfiusinnaasoq. Takusinnaavat allamik inissaqarpallaanngilaq. Aap. Taava lokal 2. Taakku marluupput. Lokal 2 3-lu ammarsinnaagami taama inersuartut atorsinnaasarput. Assigiinngitsunik sammisaqartitsiviusarput taava. Suu. Atuartitsiviullu. Ilaana. Lokalit marluupput taava inersuanngorsinnaalluni taava ataatsimoorluta 60 70 tungaanoorsinnaasarluni maani. Aap. Aaku ulloqeqqata siuliuikkamik pausileersimapput. Pausileersimapput. Internet immaqa ikissimasoq. Naa. Aap. Ja. Taavalu ini pingajuat. Aamma taamatut. Taamatulli inikinnerumaarlutik. Atuartitsiviit pingajuat. Tassa taakku pingasunnguit anginerit atuartitsivigaat. Ilaanni ittoqqilaartarsimassaasi. Taava pingaartumik atuartut amerlanerugallarmata. Aap. Taanna nalinginnaavoq. Inissakilliorneq. Aap. Uani takusinnaavatit aamma aaqqissuutassagut misilernermi kamillartarfik. Coronali aallartimmat kamillartalernikuuaat assinguarneq. Aap. Suna. Siornatigut sioqqat allullu. Aap. Takussaasorujussuugaluarami. Isersimateqartarput taava. Suu. Aap. Tassa atuarfittaaq kaajallapparput. Aana oqaloqatiginnittartoq saneqquppoq.